Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Randy. Manipod, syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kanayon nak nga uyawan ti best friend ko. Tanangato kano ti standards ko numay papan kadagiti babae. Saan ko nga ilibak dayta? Ngamin, jak kayat amapadasan, tinapadasan ni tatang, idi pinanawan na kami ti ina. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Randy, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Mabalin ka di ngagsarita na, Randy? Maipapanitian niya, Irene. Kita anak man anaimbag. Ha? Panagkunak at napintasak mat. Anyat kaya't mo asawan. Idi pa'y ngagpapapansinak kan ka, Randy. Kwa, Irene. Nuawanan ti baga. Ay nasyak ti Muse iti section tayo. Ngam di nakit din pagan ano. Nuawanan ti bagam. Mabalin ka di. Adi ka pasalsali iti dalan ko. Nakita ka sinurot na ka ni Irene, idi napan ka iti CR. Anya ko maita. Talaga dakal ti panaggusto na kan ka. Saan nakas kan ni Irene, ti ideal woman ko, Wilbert. Napintas kan baknang ni Irene. Ngam di mo kit di kayat. No kayat mo, sika lang ti agdaton kan kuana. Naggasat ka lakit din aya. Tababa iti umasidagkan ka, Randy. Ay na, Wilbert. Saan akas ta ti makuna nagasat? Kat no inal daw amasurunak kan kuana. Ay, nagngaton to mat standard mo no may papaniti babae. Amom, Wilbert. Saan basta-basta ti sumrek iti may sa relasyon? Ta saan mat nga ayam da ita? Nasken nga adda ti commitment yu adwa. Tapno ag-work out ti relasyon yu. Naimbag ta nakaawid kan, Randy. Apay ka di, manang mare. Nagpaili ni tatang, imbilin na asurutam kano. Anya ti naramid na ijay ili. Gumatang kano iti abono para kadagiti mula na anateng di taarubayan. Anya? Ala, agpalas kakit din, tasurutam ni tatang. Urayan na kakano iti sigod apagururayan na kan ka, no kastang agpaili kayo. Sige. Agpaili ak nga rudan, manang. Nagadayumot gayam ti paradaan yo, tata. Sapay na dagsan day taabono nga awit yo. Sa nga pulo a kilo lang mat da ito, ibalasang ko. Iti kasta nga edad yo, tata. Saan anasaya at nagbagkat kayo iti nadadagsan? Anya nga minin tayo inagan mo, balasang ka. Nika, tinagan ko, tata. Itulot kayo langan iti pagluganan yo. Ay, saanan balasang ka. Umay naktumot lang sukunan ti anak ka. Sigurado kayo? Wen, Nika. No kasta nga rod, kadoan kayo pa'y diti paradaan. Pumanawag tulangan, hinton sumangpot ti anak yo amang sukon kada kayo. Adda akon, tatang. Naimbag matadakan, Randay. Awen gayam, iso ni Nika. Iso tinang tulong kanya kamang bagkat iti abuno a ginatang ko. Nika, isumat ni Randay. Ti may kadwa nga anak ko. Naimbagnal daw mo, Randy. Kastamot ken ka, Nika. Katagyaman ak, tatinulungan ni tatang. Nagpintas ni Nika. Saan ka di Randay, anak? Ha? Nakitak no kasano makitaan ni Nika itay. Awan ti kayat asawunday jay, tatang. Sayang laang. Inalam ko matinamber na Hanggang sa nabalik. Damagak to into nagkita kami manay. Saanen, tatang? Mutuin ta abuno.
Ta siya akong timangawit. Di ka naglibak. Kursunadam ni Nikaan niya. Ni tatang mat. Kumkumpurmila di tanti bagbagana. Sino jay istoryaon ni tatang a crush mo ka no, Randy? Crush? Di ka man agindi di ang musika. Adda ka no, kat. Awan mat manang. Di ka di babae anang tulong ka ni tatang? Ni manang mat. Kuna ni tatang, kasta unay ka no ti panang mingming mo kan kwa na idi nagkita kayo. Ha? Nasdawak lang amin, manang. Dapay gayam ti babae akas kankwana. Crush mo nga, Rod. Ayamat timbagak, manang. Ibagam laang no crush mo. Ta sa pulot da a babae para kan ka, ading ko. Uy, itay pa'y ngagsasauak ditoy. Ngam di ka mat sumungsungbat, Randy. Ha? Kwa. Pasensyakan, Wilbert. Adda ngamin tinaunag apang panunutak. Ada inted ni Irene a regalo para kan ka. Regalo? Uy, ato yo. Anya man ang nakalukwan dayta, Wilbert. Sana ka mang rabrabak. Inted ni Irene daytoy para kanuken ka. Apay-pay lang nga inawat mo. Sayang mat, ano saan ko nga lain? Sapay nginginain arilo tilinaon daytoy abaks. Mabalin mo nga ilako. Sardangan nakman. Sika, Wilbert. Isublim dayta arilo kan kuana. Anya? No di mo kayat. Mutoy, tasyak ti mangisubli kan kuana. Magustuhan ka di ti regalo para ken ka, Randy? Imayak. Takayat ko nga isubli daytoy arilo kan ka, Irene. Di mo ka di nagustuhan? Oh, awatamon. Anya nga di kayat mo ang regalo? Sardangan na kon, Irene. Diyak kayat amang namnama ka kanyak. Randy. Pasensyakan. Ngam adda ti sa baling ay ayatak. Anya ti aramidak. Tapno ayaten nakmat, Randy. Awan ti rumbang nga aramidam, Irene. Saan asyak a lalaki, ti maikariken ka. Katsapay la kuma, ta maawatam dayta. Congrats, ading ko. Nakagraduar ka mo't laangan. Agyamanak, manang Mari. No saan agapukan ka? Amangan mo sa anak ang makagraduar. Si kakit limat. Oh, anya nga iti sumaruno a planom. Diyak pa'y nga rod mo, manang. Awan mo ti amo kapag-aplayak at trabaho. Gaputa fresh graduate at pailaan. Anya nga tanong padasan nyo ka ni Wilbert ti agaplay iti sigod a nagtrabahwak idi. Isupay a pangalaan nyo iti experience yo. Saan ka di ako nam? Nababalaan ti sahod ijay? Idi ngamjak amo ita. Padasan nyo na ta Uray basit lang ti sweldo yo, tinapatag, adda pagtrabahuan nyo. Adu tayo mat gaya man nag-apply, Randy. Amang ano santa mo't lang nga mapagasatan. Sayang lang ti oras ta makipilpila. Awan mo ti dakas na no padasan ta, Wilbert. Anya nga iti amom. No santa nga maala? No saan ta amaala, di at least. Awan ti pagbabawian ta. Tapinadas tamot tinag-apply. Awan matkid di Next. Si kanti sumaruno, Wilbert. Madanaga na ka. Sikan ti umunag. Kasla na uyong mo't dayta HR da. Next, kunak. Asino ti sumaruno? Umuna akon, Wilbert. Sumaruno kalatan. Kasla familiar ka, sir. Nalipatan na ka din, ma'am. Randy? Wan, siyak da ito'y. Kunakon kat asika. Ahwan gayam. Mutuyin dagiti requirements mo. Takitaak no qualified ka matlaang. Sige, ma'am. Atoy, ma'am. Agyamanak, sir. Sige, mabit laang, ha? Amamumat gayam ni Ma'am Nika. THR itinag-applyan ta kumpanya. Wan, Wilbert.
Isu ngamin tinang tulong ken ni tatang idi. Kasta gayam. Kayat mo ka di talak ti number na para kan ka? Itian niya kumaaga po. Madlaw ko kat adda pa naggustom kan ko na. Nakababain mat, Wilbert. Anya ko matipagbainam. Anya ka matan. Kaslasaan ka lalaki. Kumusta nga itinagaplaya matrabaho, Randay? Nalpasan ti interview, tatang. Kat mabalin min ti agrugi inton Lunes. Ay, nasayaat nga ron no kasta. Kahit adda ka din nararmam. Ha? Ay, awan pa'y nga rod, tatang. Panagkunak. Nasken nga agbirok kamutin itinubiyam. Addan to ka di, tatang. Ay katagawaam Nasken apilyak analaing ti agbalin anobiak, tatang. Narigat mat, numatsamba ak tikas kan ninanang. Di agbalinak ton akas kada kayo. Wen matkit di anak kaw. Apay nga itakalaeng, Randy. Apay ka di, Wilbert. Adda na patag nga ibagakan ka. Anya day ta? Ambu kon ti number ni Ma'am Nika. Ha? Muto iti cellphone mo, tayo save ko. Kasano man amuan? Di mo damagan no kasano. Muto ikit din ti cellphone mo. Amangan mo't numang rabrabak ka laeng. Itaan niya kumaga po. Amangan mo't nusan apod no ang number ni Ma'am Nika day ta. Ipasigurado ken ka ang number na daytoy. Kaya't mo nga isave ko dita cellphone mo, ano sanan? Sige. Isave mo nga rodon dito yung cellphone ko. Tapadasak man atiksan. Uwan Amang noon anda ka ti sabali. Agyamanak. Tay manugot ka nga agsarat ta iti daytoy a restaurant, Ma'am Nika. Saan ka di nga imbagakan ka, di nakawawagan iti ma'am? Nika, kunamlatan ka niya. Pasensyakan, Nika. Nairwamak nga minan. Okay laan. Anya nga di ibagam aya. Kaya't ko kumati agdaton kan ka. No, okay lang. Ha? Kinapudno na. Idi pa'y kayat ka makasarita. Gamsaan ka magtan nakita. Ti umuna, kan maudian nakakita akan ka. Kat idi tinulungan ni tatang. Iti probinsya nga ni tatang, ti pagad-adalak idi. Naira na laang ang nagbakasyonak dito eh. Idi tinulungak ni Tata Puldo. Kasta gayam. Saan mo pa asinong batan ti saludsud ko, Nika? Mabalin ka di ti agdaton kan ka. Napot no single ka? Awan matdakas na, Randy. Agyaman ak unay, Nika. Kumusta nga, Randy? Sinong batan nakakadin ni Ma'am Nika? Wen, Wilbert. Kalpasan tiin nam abulan na panagdaton ko kankwana. Inaklunak mo't laangan. Uy, congrats! Finally! Ang damot laangan nobyam. Wen nga rod. Sigurado, maragsakan datatang kan manang, numaamuan da nga addan no biyak. Randy? Irene? Adda ka dito yung opisina mi? Juan, dito yakon nagtrabaho. Ay na, maragsakan ako nay, tanakita ka manan. Pasensyakan, Irene. Ngam pagayam laang ti pangibilbilangakan ka. Si kakit dimat, makaurayak matkat. Addan no biyak, Irene. Anya? Sapay lakuma, tamaawatan nak. Randy, mutuyan ti bag ko. Umuna kami, Irene. At dapay tinapatag apapanan mi. Asino di babae a kinasaritam ita, Randy? Ni Irene dayjay. Kaeskwilaak idi. Kasta ka di? Di ka kumaagselos, Nika. Awan ti kayat asawon tinakitam itay. Sa anak mo't kat ngagselselos? Sa maysa, dakal ti panagtalag ko kan ka. Agyaman ako na no kasta, Nika. Wan gayam. Nag-text ni Manang Marie.
kat addada ka nun iti restaurant ang nagtutulagan tayo. Nasayaat nga rugno kasta. Sigurado ang maragsakan da no makita da ka. Nagtultuloy nga rod tinasaya at relasyon mi kini Nika. Kat kalpasan ti dua atawan, nagkalaysa kami. Ita, duan dagiti anak mi. Pagyamanak ta nagbalin ang responsable nga asawa ken ina ni Nika. Ket may pasiguradok asaan to ang mapadasan dagiti anak mi, tikas itinapadasan mi kini Manang Marie, idi pinanawan na kami ni nanang mi. Tasimurot iti sabali alalaki. Alakastan ket agyaman ak unay, tuy pagayam mo, Randy. Agyaman ak pagayam Randy iti daytoy apakasaritaam. Saan aga po ta pinanawan na kayo ti inayo idi ubing kayo pa ket maulit metten iti binangon mo a pamilya. Gamkit di, nasaya at met. Tadayta tinagsarmingam, tapno agbalin a naragsak, ti binangon mo a pamilya. Ket itultuloy iti agbalin a responsable a naganak, tapno agtultuloy met ti kinaragsak ti pamilya kayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Randy, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.